Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasoulillah, wa ba'd. Enn nouvo sapit pou azordi, se konsernan bann sawm ki anpese, setadir bann roza ki li haram pou ki enn dimoun li garde. Alor, premie roza ki li haram pou enn dimoun garde, se roza le zour de Eid e zour Bakrid, setadir Eid ul-Fitr e Eid ul-Adha. Alor, Eid, se enn zour de fet. E Lislam finn ansegn nou, zour ki nou pe fete, nou bizin rezwir, alor nou manze, nou bwar. Alor sa zour la, li anpese pou ki nou gard roza. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, mo pe anpes zot gard roza de de zour, zour Eid ul-Fitr e zour Eid ul-Adha. E Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, li dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn anpes sawm de de zour, Al-Fitr e An-Nahr. Setadir, ki li swa roza ki enn dimoun li pou garde, bann roza ki faraz, par exanp, li finn mank sertin bann roza dan Ramadan, alor li dir, kouma Ramadan pe termine, landime Eid, li dir, mo koumans gard roza, sa se enn kiksoz ki li pa permisib, oubien mem bann roza ki li nafil, alor enn dimoun li pa gagn drwa koumans gard roza, oubien gard roza le zour de Eid ul-Fitr oubien Eid ul-Adha. Anas radiyallahu anhu, li dir, le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, li finn anpes gard roza pandan sis zour, e parmi ladan li mansionn le zour de Eid ul-Fitr. E Abu Ubaid, li dir, mo finn temwagn Eid ansam avek Omar ibn al-Khattab. Li finn dir sa de zour la, le mesaze d'Allah finn anpes gard roza, zour ki zot aret gard roza, setadir zour Eid, e lot zour la, se zour ki zot manz de zot udhiya, setadir zour Bakrid, sa de zour la, Leprofet finn anpes gard roza. E Komite Fetwa Arabi Saoudit dir pa gagn drwa gard roza le zour de Eid. Alor, selwi ki li gard roza le zour de Eid, malgre ki roza se enn bon aksion, alor kan li pe fer sa enn zour ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn anpese, alor sa roza la li pa konte e li pa pou gagn rekonpans, okontrer li kapav gagn pese pou sa aksion ki li finn fer la. E deziem roza ki li anpese pou ki enn dimoun garde, se bann roza pandan ayyam at-tashriq, setadir apre ki enn dimoun li fini fer Hajj, le 11, le 12, le 13, li pe res dan Mina, oubien mem bann dimoun ki zot pa finn al fer Hajj, inn fini fer Eid, 11, 12, 13, se bann zour ki gagn drwa ankor koup zot zanimo. Alor sa bann zour la, se bann zour ki li anpese pou gard roza. Abu Murra, li dir, mo finn rant ansam avek Abdullah ibn Amr kot so papa Amr ibn al-As. Alor Amr finn amenn manze pou nou de e li finn dir manze. Alor Abdullah finn dir mo roza. Amr finn dir li manze, se bann zour ki le mesaze d'Allah ti pe ordonn nou pou pa gard roza e li ti pe anpes nou gard roza. E Imam Malik rahimahullah, li dir sa sete ayyam at-tashriq, setadir sa bann zour ki bann la finn al kot Amr ibn al-As, se parmi bann zour ayyam at-tashriq, alor li amenn manze, li pe donn zot, alor Abdullah li pe dir li roza, alor li finn dir li, se bann zour ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ordonn pa gard roza, sa bann zour la, li anpes gard roza. E Anas radiyallahu anhu, dan sa hadith ki nou finn mansione la, li dir, le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn anpes gard roza pandan sis zour, alor lerla li dir trwa zour ayyam at-tashriq, 11, 12, 13 Dhul Hijja, zour Eid ul-Fitr, zour Eid ul-Adha e vandredi an partikilie parmi lerest zour. Alor sa sis zour la, normalman se sis zour ki li haram pou ki enn dimoun li gard roza. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, le zour de Mina, setadir zour ki bann hadji zot res dan Mina, 11, 12, 13 Dhul Hijja, se bann zour de manze, bwar. Alor ki nou konpran par sa? Se pa bann zour pou gard roza. Ibn Hibban, rahimahullah, li dir ki parol di Profet, le zour de Mina se bann zour manze, bwar, so signifikasion se ki Leprofet pe anpes pa manze, bwar sa bann zour la, setadir li pe anpes gard roza sa bann zour la. E Ali ibn Abi Talib, li dir, o bann dimoun, le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, se pa bann zour roza, me se bann zour manze e bwar. Alor, normalman, setadir enn dimoun, le 11, le 12, le 13 Dhul Hijja, li pa gagn drwa gard roza. Eksepte dan enn ka kot la zot gagn drwa, setadir ena sa permisibilite la pou gard roza pandan ayyam at-tashriq. Se kan enn mutamatti', setadir enn dimoun ki inn al fer Hajj tamattu', alor kan li inn al fer Hajj, li pa gagn zanimo pou ki li egorze. Setadir zour ki pe bizin fer kourbani, li pa gagn zanimo, alor pou li konpans sa zanimo la, alor la li gard roza pandan sa bann zour la. Alor, Hajj tamattu', se enn dimoun, li al fer enn oumra, answit, lerla li fer so bann rit de Hajj. Setadir, li rant dan leta ihram avek niyat oumra, depi miqat, li fini fer so oumra, li sorti andeor leta ihram, e lerla li res dan Makka ziska le 8 Zoulhijja, li rerant dan leta ihram avek niyat Hajj depi landrwa kot li ti pe reste dan Makka, e lerla answit, lerla li kontign fer so bann rit de Hajj. Alor, selwi ki li fer sa kalite Hajj la, e li pa'nn gagn zanimo pou ki li egorze, zour ki pe bizin egorze, alor li konpans sa par roza pandan ayyamut tashriq. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kouma li raporte par Aisha radiyallahu anha, li dir, li pa finn permet gard roza pandan ayyamut tashriq, exsepte pou selwi ki li pa finn gagn enn zanimo pou ki li sakrifie. Setadir, li pa'nn gagn zanimo, ki li bizin fer? Li bizin gard roza. E Urwa ibn Zubair, li dir Aisha radiyallahu anha, li ti pe gard roza pandan ayyamut tashriq a Mina, e so papa, setadir Abu Bakr radiyallahu anhu, li ti pe gard roza pandan sa trwa zour la. Alor, normalman, aster, bannla zot fini, lotorite, zot fini pran dispozision, fini gard enn kantite zanimo, setadir, kan bann dimoun pe vinn fer Hajj, normalman, sakenn li deza ena sifizaman zanimo pou ki egorze. Me lepok lontan, et cetera, alor, sakenn, ena fwa, ti pe sarye so zanimo ansam avek li, li amene laba, kan inn ariv zour pou koupe, lerla ti pe koupe, oubien lerla ti pe al rode pou aste lerla pou koupe. Alor, selwi ki li pa'nn resi gagn zanimo, ki li bizin fer? Li gard roza dan plas sakrifie sa zanimo la. Alor, sa se enn ka exsepsionel kan eski gagn drwa gard roza pandan ayyamut tashriq. Sinon, apar sa, enn dimoun li pa gagn drwa gard roza pandan ayyamut tashriq. Trwaziem, parmi bann roza ki li haram pou garde, li anpese pou garde, se enn dimoun li gard vandredi tousel. Li gard roza vandredi tousel. Juwayriya bintul Harith, li dir, enn zour Jummah, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn rant kot mwa pandan ki mo ti roza. Li finn demande, eski to ti roza yer? Setadir yer se zedi. Alor, Juwayriya dir, mo finn dir non. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn demande, eski to ena lintansion gard roza demin, setadir samdi? Juwayriya dir, mo finn dir non. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, be kas to roza. Be kas to roza, setadir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe montre li, li pa gagn drwa gard roza vandredi tousel. Li pa gagn drwa gard roza vandredi tousel. E Abu Hurayra radiyallahu anhu, li dir, mo finn tann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, ki personn parmi zot pa gard roza zour Jummah, exsepte ansam avek enn zour avan oubien enn zour apre li. Setadir, dimoun, li gard zedi. Kan li gard zedi, li gagn drwa gard vandredi. Enn dimoun, li gard vandredi. Kan li gard vandredi, li bizin gard samdi. Alor, li pa gard vandredi tousel. Li pa gard vandredi tousel, sa li pa permisib. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, pa pran lanwit de Jummah kom enn lanwit spesial parmi bann lanwit pou fer qiyam. Setadir, enn dimoun, li pe fer ibadat, li pe fer qiyam, li pa spesifie lanwit de vandredi koumadir enn lanwit spesial pou ki li fer qiyam. E li dir, pa pran vandredi kom enn zour spesial parmi bann zour pou gard roza, exsepte si li tom enn zour ki kikenn parmi zot ti abitie garde. Setadir, dimoun, li ti abitie gard roza, sipa 13, 14, 15. Abitie gard roza 13, 14, 15. Alor, enn parmi sa dat la, inn port lor vandredi. Alor, li gard so roza normal. Li gard so roza normal. Oubien dimoun ti abitie gard enn zour roza, enn zour roza li kite, enn zour li kite, enn zour roza, enn zour kite, enn zour roza, enn zour kite. Alor, kan sa inn port lor vandredi, alor, mem ki li pe gard sa vandredi la, alor li pa enn problem. Alor, Abu Hurayra radiyallahu anhu, li dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn anpes gard roza zour vandredi, exsepte si li parmi bann zour. Setadir, parey, si li parmi bann zour ki enn dimoun ti abitie garde, kouma nou dir 11, 12, 13, oubien, par exanp, nou kapav dir, le zour de Ashura, le zour de Ashura oubien Arafat, zour Ashura oubien Arafat, toulede. Alor, si li pe port lor vandredi, alor bann oulama zot dir li pa enn problem si pe gard zis vandredi osi pou valer ki sa bann zour la li ena. Alor, koumsa mem, enn parmi bann dimoun depi Banoul Harith, li dir, mo finn tann Abu Hurayra radiyallahu anhu dir, se pa mwa ki anpes zot gard roza zour vandredi, me mo finn tann le mesaze d'Allah dir, pa gard roza zour vandredi, exsepte si zot gard enn zour avan li. Exsepte si zot gard enn zour avan li. E dan lot hadith raporte par Junada ibn Abi Umayya, li dir, enn zour vandredi, mo finn rant kot Lemesaze d'Allah ansam avek enn group dimoun depi Azd. Alor, Lemesaze d'Allah finn invit nou pou vinn manze depi manze ki ti ena devan li. Alor, nou finn dir nou roza. Leprofet finn demande, eski zot ti gard roza yer, setadir zedi? Alor, nou finn dir non. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn demande, eski zot pou gard roza demin? Nou finn dir non. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, kas zot roza alor. Answit, lerla, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, pa gard roza zis zour vandredi. Alor, tou sa bann hadith la pe montre lanfaz ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn mete. Si zot pe gard enn zour avan e zot pe gard vandredi, pa enn problem. Si zot pe gard vandredi, zot ena lintansion pou gard landime, li pa enn problem. Me gard zis vandredi, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn donn lord, kas sa roza la, pa gard roza zis zour vandredi pou montre lanpesman gard roza zis vandredi. Ali ibn Abi Talib li dir, selwi parmi zot ki ena pou gard roza pandan sertin zour di mwa, ki li gard roza zedi, ki li pa gard roza zour vandredi intansionelman, parski li enn zour de Eid e manze bwar. Alor, le zour de vandredi, li koni kom Eid ul-Usbu', setadir Eid de la semenn. Eid de la semenn. Alor, parey kouma Eid, Eid ul-Fitr, Eid ul-Adha, nou pa gagn drwa gard roza koumsa mem. Alor, nou pa gagn drwa gard roza selman le zour de vandredi. E Muhammad ibn Abbad, li dir, mo finn demann Jabir, eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn anpes gard roza zour vandredi? Li finn dir wi. Setadir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn zis dekonseye, me li finn, kouma dir, dan enn fason anpese, li finn donn lord pa gard roza sa zour la. E Qais ibn Sakan, li dir, enn group dimoun parmi bann konpagnon de Abdullah finn pas kot Abu Dharr, setadir sahaba, li finn pas kot le sahabi Abu Dharr enn zour Jummah pandan ki bann la ti roza. Alor Abu Dharr inn dir bann la, mo obliz zot pou kas zot roza, parski azordi Eid. Azordi se vandredi, zot pa gagn drwa gard roza. Alor li dir, mo pe obliz zot pou ki zot kas zot roza. Alor, answit la, ena enn argiman ki kapav amene, ena enn hadith kom swit, rar Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam pa ti pe gard roza zour vandredi. Alor, tou sa bann hadith nou gete la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe donn lord pa gard roza vandredi. Li donn lord, selwi ki'nn garde si, li pena lintansion pou gard landime, e li pa finn gard lavey, alor ki li fer, li kas so roza. Alor, kouma nou pou rasanble sa? Alor, bann oulama zot dir, pena kontradiksion ant sa hadith la, ki pe dir, rar Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam pa ti pe gard roza le zour de vandredi, e bann lezot hadith kot li finn anpes gard roza zis vandredi, alor zot dir, so signifikasion se, rar Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa ti pe gard roza vandredi, kan sa vandredi la ti pe tom parmi bann zour ki ti pe kapav, vedir li ti rekomande gard roza. Par exanp, 11, 12, 13, li pe tom vandredi. Alor, rar Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa ti pe gard roza kan vandredi li ti pe tom parmi sa dat la, 11 oubien 12 oubien 13. Alor, li pa enn kontradiksion avek bann hadith ki nou finn mansione. Alor, dan sertin bann sitiasion, alor, pena dout, li permisib pou gard roza zour vandredi. Ibn Hazm, rahimahullah, li dir, si enn dimoun pe gard roza enn zour, e enn zour li pa pe garde, e so roza koinsid avek Jummah, ki li gard so roza. Alor, roza Daoud, enn dimoun li pe gard enn zour, enn zour li pe kite, alor li pa enn problem si, kouma dir, zour ki li pe bizin garde se vandredi. Zour ki li pe bizin garde se vandredi, alor li pa enn problem, li gard so roza. Me li pa zis spesifie vandredi pou li garde san ki, kouma dir, li ti pe abitie gard sa bann roza nafil oubien bann roza ki atase avek sertin bann evennman. E ena lopinion de Imam Malik, rahimahullah, li dir, mo pa finn tann personn parmi bann zan de lakonesans e fiqh, e selwi ki nou pran li kom model, ki li finn anpes gard roza zour Jummah, alor li dir roza sa zour la li bon. Alor sa se lopinion Imam Malik, rahimahullah, ki li, li pe dir li pa konn personn ki finn anpes gard roza le zour de Jummah. Alor sa se sertin bann konesans ki sa bann oulama la pa finn atenn zot. Setadir, ena bann hadith ki zot pa finn kone, zot pa finn tande. Alor li, hadith ki li finn tande, bann oulama ki li finn zwenn, personn pa'nn dir sa kitsoz la, alor se sa ki li pe repete. Me sinon, tou sa bann oulama la, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, zot tou zot inn dir, kan hadith pe vini, pran mo lopinion, met dan kwin, lev hadith lao, setadir, pran hadis, swiv hadis, pa pran mo lopinion kont. Alor, kan ena tou sa bann hadis la, e bann hadis ki otantik, kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe anpes gard roza selman vandredi, alor nou pran hadis e nou rezet lopinion de Imam Malik rahimahullah, san ki nou denigre Imam Malik rahimahullah. E koumsa mem, parmi bann roza ki li rekomande pou, li anpese plito pou ki nou pa garde, se roza pandan deziem lamwatie Sha'ban. Roza pandan deziem lamwatie Sha'ban. Alor, pa nek pa inn trouv lalinn oubien non, Sha'ban pe rantre. Alor, selwi ki li pa'nn gard roza depi komansman Sha'ban, 15 premie zour de Sha'ban, kan inn fini depas 15, setadir lamwatie Sha'ban inn fini, enn dimoun li pa gagn drwa aster li koumans gard roza. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Iza intasafa Sha'ban, fala tasumu." Kan lamwatie Sha'ban, setadir inn ariv lamwatie, oubien lamwatie Sha'ban inn fini, pa gard roza, pa gard roza. Alor, Tirmizi rahimahullah, li dir, signifikasion de sa hadis la, se sertin bann savan, se ki enn dimoun li pa ti pe gard roza, enn dimoun li pa ti abitie gard roza, e kan inn res de semenn pou Sha'ban termine, setadir apre 15 Sha'ban, li koumans gard roza akoz ki Ramadan pou rantre. Li dir sa se so signifikasion. Setadir, li pa ti abitie gard roza li. Kan 15 Sha'ban inn fini, 15 zour dan Sha'ban inn fini, li dir, aster mo pou koumans gard roza parski Ramadan pre pou rantre, sa li anpese. E Sheikh Ibn Baz rahimahullah, li dir, kanta hadis dan lakel finn anpes gard roza apre lamwatie Sha'ban, li otantik kouma le frer, le gran savan Nasiruddin Al-Albani rahimahullah finn dir, e li dir so signifikasion, se lanpesman koumans gard roza apre lamwatie Sha'ban. Setadir, enn dimoun, si li'nn gard omwin enn roza avan 15 Sha'ban, li gagn drwa gard roza apre 15 Sha'ban. Selwi ki li pa finn gard okenn roza depi komansman Sha'ban, lamwatie mwa inn fini, alor li pa gagn drwa koumans gard roza apre 15, sof dan de ka. Sof dan de ka. Premierman, selwi ki li ti ena lintansion pou li gard roza depi komansman Sha'ban, oubien li ti abitie gard so roza li, Sha'ban, oubien ninport ki mwa, ti abitie gard lindi, zedi, e li ti abitie gard 11, 13, 14, 15. Alor, sa mwa la, dan Sha'ban, li pa'nn resi garde lakoz li ti malad, oubien li ti dan vwayaz, oubien li ti ena enn rezon valab. Alor, dan sa ka la, sa dimoun la, mem si li koumans gard roza apre 15 Sha'ban, inshallah, li pa enn problem, parski li ti ena enn rezon valab. E deziem, selwi ki li ti ena bann roza ki li finn rate depi Ramadan pase, alor, mem ki finn ariv apre 15 Sha'ban, e li pa finn gard okenn roza avan 15 Sha'ban, sa dimoun la, li gard so roza, li ranplas bann roza ki li ti rate dan Ramadan, parski kifer, sa se roza ki obligatwar. Alor, roza ki obligatwar, li pa enn problem. Alor, roza obligatwar, mem enn dimoun, li pe gard li vandredi tousel, sa osi, li pa enn problem. Parski sa se roza ki li ti dwa pandan Ramadan, e sa, li obligatwar, e li bizin fer zefor, fini ranplas tou sa bann roza la, avan lot Ramadan rantre, sinon, sa bann roza ki li pa'nn garde la, li pou gagn pese pou sa. Li pou gagn pese. Parski li ti pe dwa sa bann roza la, inn gagn enn an pou li ranplase, li pa'nn ranplase, lot Ramadan inn rantre, alor li kontign ena sa det la, kouma nou ti aprann, selwi ki Ramadan inn fini rantre, alor ki li bizin fer, ki li bizin fer apre. Alor sa se enn parmi bann roza ki li anpese pou garde. E lot roza ki anpese, se enn dimoun li gard enn de zour avan Ramadan. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, pa gard roza enn zour e non pli de zour avan Ramadan, exsepte si sa li koinsid avek roza ki enn dimoun ti abitie garde, alor ki li garde. Alor, parey kouma nou explike avan, roza ki enn dimoun ti abitie garde, sa li pa enn problem, mem si li pe gard li vandredi tousel, mem si li pe gard li, setadir apre 15 Sha'ban, mem si li pe gard li enn de zour avan Ramadan, sa li pa enn problem. E Abdul Aziz Al-Hadrami, li dir, mo finn tann Ibn Umar dir, si mo gard roza pandan tout long lane, mo pa pou gard roza zour ki ena dout eski li enn zour de Ramadan. Setadir pou montre ki enn de zour avan Ramadan, pa gagn drwa gard roza. E Ata, rahimahullah, li dir, enn zour oubien de zour avan Ramadan, mo ti al kot Ibn Abbas, finn amenn so dezene, e alor li finn dir, kas zot roza, o bann ki roza, pa zwenn Ramadan avek kit roza, kit enn interval. Alor, normalman, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, parmi bann sazes kifer li anpes gard roza enn zour, de zour avan Ramadan, Pou selwi ki pa ti abitie garde, se pou, kouma dir, ena enn diferans ant roza ki nafil e roza ki faraz. Roza ki nafil e roza ki faraz. E Ata, rahimahullah, li osi, li dir, mo finn tann Abu Huraira radiyallahu anhu dir, pa zwenn Ramadan avek kit roza, kit enn interval. Alor, bann sahaba, Ibn Abbas, Abu Huraira, zot tou zot ti konn sa kiksoz la. Alor, kan, avan vizibilite lalinn, lalinn Ramadan pankor paret, nou pa gagn drwa koumans obzerv roza, bazan lor dout, atansion Ramadan inn fini rantre. Sipa letan pa ti bon, li ti ena niaz, ti ena lapli, et cetera. Atansion, lalinn la ti bizin paret, pa'nn paret, alor, mo gard enn roza touzour, tansion Ramadan ti bizin fini rantre, nou pa'nn trouve. Sa se enn kiksoz ki li pa permisib. Alor, kouma nou aprann? 29, par exanp, Shaban, nou rod lalinn, si pa trouv lalinn, nou pa gard roza kom prekosion. Sinon, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki ti pou dir, be, vey lalinn, 29 Shaban, si pa trouve, koumans gard enn roza kom prekosion touzour, lerla zot koumans gard roza Ramadan. Me Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki'nn dir, vey lalinn Shaban, setadir 29 Shaban, si pa trouve ki fer, konplet 30 Shaban. Konplet 30 Shaban, lerla koumans gard roza Ramadan. Alor, selwi ki li pe gard enn zour, de zour roza avan Ramadan, li pa ti abitie garde, kom prekosion, tansion Ramadan rantre, se enn roza ki li anpese, e parmi bann roza ki anpese ankor, se enn dimoun li gard roza toutlong lane. Li gard roza toutlong lane, sa se enn kiksoz ki li anpese. Setadir enn dimoun, li gard roza toutlong lane san li arete. Pena enn zour ki li pa garde. Alor, meyer kiksoz, si enn dimoun li kontan gard roza, se li gard roza, roza Daoud. Li gard, setadir enn zour li garde, enn zour li kite, enn zour li garde, enn zour li kite, sa se meyer. Kanta selwi ki gard roza toutlong lane, bann oulama zot dir sa li haram, parmi nou gagn Ibn Taymiyyah rahimahullah e Ibn al-Qayyim. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, li pa finn gard roza, setadir dan konsiderasion Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki li gard roza toulezour. Li, li pe panse, li pe fer enn bon travay. Li pe panse, li pe fer enn bon travay, li pe gard roza toulezour. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, inn anpes sa kiksoz la. Inn anpes sa kiksoz la. Alor, mem si enn dimoun, li dir, mo pe fer enn bon aksion, mo pe gard roza, setadir toutlong lane, li pa pe gagn rekonpans, okontrer, li pe gagn pese parski li'nn dezobeir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Li'nn dezobeir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. E Abu Qatada radiyallahu anhu, li dir, Omar radiyallahu anhu finn dir, O Mesaze d'Allah, ki arive si enn dimoun gard roza toutlong lane? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn dir, ni li finn gard roza, ni li pa finn gard roza. Setadir, li pa'nn konte mem pou li sa. Li pa'nn konte pou li. Kan li gard roza la, roza la pa'nn konte pou li. Roza la, li pa finn konte pou li. E Anas radiyallahu anhu, li dir, trwa dimoun finn vinn kot Leprofet, e kan so bann madam ti dan zot lakaz, e bannla finn poz kestion konsernan ibadat Leprofet. Zot pe demann madam Leprofet sallallahu alayhi wa sallam konsernan so bann ibadat. Kan bannla finn gagn sa bann informasion la, zot finn trouv koumsi ibadat Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li tigit. Alor zot finn dir, zot finn trouv koumsi zot ibadat tigit opre Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Alor zot finn dir, kot nou ete nou, opre Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn pardonn so bann pese avan e apre. Setadir, zot pe trouv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe fer sa kantite la, e so pese inn fini par et pardone, be nou, nou bizin fer plis ki li. Nou, nou bizin fer plis ki li. Alor, enn parmi bannla finn dir, kanta mwa, tout lanwit mo pou fer swala. Setadir, li pa pou dormi. Lot la inn dir, toulezour mo pou gard roza, san rat enn zour. E lot la inn dir, mwa, mo pou res lwin de bann madam, zame mo pa pou marye. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn vinn kot bannla, e li finn dir, eski se zot mem ki finn dir tel, tel zafer? Alor, lerla li dir, serman lor Allah, se momem ki ena pli boukou taqwa parmi zot pou Allah, e momem ki per Allah subhanahu wa ta'ala plis, me mwa, mo gard roza, e ena zour mo pa gard roza. Mo fer swalat pandan lanwit, e mo dormi, mo marye avek bann madam, e li dir, selwi ki deles mo sunna, li pa parmi nou. Alor, pa egzazere konsernan ibadat. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou, ena enn limit, ena enn limit, sa se limit. Alor, pa egzazere pou esey fer, kouma dir, pli boukou ki bizin. Alor, sa se enn kiksoz ki Lislam pa finn permet. E koumsa mem, Abu Amr Ash-Shaybani, li dir, nou ti kot Omar, finn amenn manze pou li, e enn dimoun parmi bann dimoun finn al alekar. Omar finn demande, ki'nn ariv li? Bannla inn dir li roza. Omar finn demande, be ki roza li pe garde? Alor, bannla inn dir roza dahr, setadir toutlong lane li pe gard roza. Omar finn koumans tap sa dimoun la lor so latet avek enn dibwa ki ti avek li, e li finn dir li, "Manze Oda, manze Oda." Setadir, Omar radiallahu anhu, setadir, li pe montre ki li pa dakor avek sa ki so, se enn move aksion ki li pe fer, ziska mem li pe bat sa dimoun la. Setadir, enn dimoun, li pa gagn drwa gard roza toutlong lane, sa se enn kiksoz ki li kontredir sunna Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Alor, sa se enn premie parti konsernan bann roza ki li anpese. Semenn prosenn, nou kontign avek bann lezot. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.